أن محمدا رسول الله. صدق الله العظيم بلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين جعلنا الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه آمين اللهم آمين. Kita sambung pengajian hadis ringkasan Sahih Al-Bukhari atau Mukhtasar Sahih Al-Bukhari. Kita sampai kepada babul wudu. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Mukhtasar Sahih Bukhari yang disusun oleh Imam Az-Zabidi rahimahumullah, nafa'ana bihi bi ulumihim fid darain. Amin Allahumma amin. Amin. Muka surat ke-58. Bab ma yaqulu indal khala'i. Bab ke-7, doa memasuki kamar mandi. An Anas radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza dakhala al-khala'a qala Allahumma inni a'udzu bika minal khubuthi wal khaba'ithi. Diriwayatkan dari Anas radhiyallahu anhu, kapanpun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk ke kamar mandi, Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu berdoa, ya Allah, aku berlindung kepadamu dari syaitan laki-laki dan syaitan perempuan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawaina at-ta'alluma wa at-ta'lim, tadhakkura wa at-tadhkir, wan naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wad dalalati ila al-khair wad du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin Allahumma amin. Hadis yang dalam kitab saya 116 diletakkan oleh Imam Al-Bukhari, bab ma yaqulu indal khala. Apa yang patut dibaca ketika berada di dalam khala. Al-khala kalau dalam terjemahannya adalah kamar mandi atau bilik air. Akan tetapi bila mana merujuk kepada arti bahasa al-khala, diambil daripada kata khala yakhlu, yaitu artinya bersendirian atau bersembunyi atau berkhalwah. Khalwah adalah bersendirian, tetapi tidak difahami khalwah orang-orang yang berkhalwat dengan perempuan yang bukan muhrim yang kena tangkap itu. Walaupun perbuatannya maksudnya bersembunyi bersendirian, dan itu adalah satu kesalahan disebabkan bukan karena bersendiriannya, tapi karena dengan orang yang dia bukan muhrim, berada di tempat yang menyebabkan orang lain syak wa sangka ataupun melakukan perkara yang sumbang. Maka dalam hal ini al-khala diambil arti daripada khala yakhlu khalwatan, yakni bersendirian. Maksudnya adalah bila mana seseorang itu maaf cakap ingin buang air kecil atau buang air besar, tentunya perkara ini dilakukan dalam ianya menjauhkan diri daripada orang lain, yakni bersendirian kerana tidak mahu dinampak oleh orang lain, karena perkara ini adalah perkara yang tidak sepatutnya untuk dinampak, karena melakukan perkara yang sifatnya orang itu malu kalau dinampak oleh orang lain. Walihada dalam hadis diceritakan baginda Rasulullah kalau ingin buang air kecil atau buang air besar dalam perjalanannya, beliau akan pergi jauh, sehingga kami, yakni para sahabat, tidak dapat melihat Nabi karena terlalu jauhnya Nabi untuk tidak dinampak oleh orang lain. Oleh karena demikian, apa yang berlaku di zaman kita sekarang, khususnya di shopping komplek ini, banyak orang tidak malu, yakni melakukan hal yang sepatutnya tak dinampak, sudah menjadi satu yang masyarakat dah menerima dengan keadaan itu, karena dipaksa dengan satu budaya yang pada hakikatnya adalah ini bukan budaya yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan sistem yang
berdiri dan seterusnya. Hal ini adalah seorang muslim yang mempelajari tentang adab-adab buang air kecil atau petah lagi buang air besar, hendaklah tidak melakukan perkara yang sedemikian. Menyalahi adab dan sopan santun, kurang menjaga sifat malu, yang mana sifat malu itu adalah bahagian daripada al-iman. Al-haya'u syu'batun minal iman. Sifat malu itu bahagian daripada iman. Idza lam tastahi fasna' ma syi'ta. Kalau kamu itu tidak punya malu, buat apa saja kamu nak buat. Sebab apa? Dah tak ada rasa malu, apa saja benda aib dia buat, dia tak merasa apapun salah sebab tak punya malu. Oleh karena yang demikian, baginda Rasulullah kata kalau melihat seseorang, ketika melihat seseorang bercerita tentang sifat malu, maka Nabi SAW bersabda kepada orang itu, biarkan dia bercakap, sesungguhnya dia bercakap perkara yang berkaitan dengan al-iman, yaitu sifat malu. Al-khala, tempat yakni untuk bersendirian. Dahulu orang-orang Arab dalam keadaan yang tidak tersedia seperti sekarang ini, bilik air yang khusus disediakan untuk buang air kecil ataupun buang air besar. Dengan adanya saluran untuk nak membuang, maaf cakap, itu najis ataupun kotoran, di zaman dahulu tidak ada kemudahan seperti di zaman kita sekarang. Dahulu orang bila mana buang air kecil dan buang air besar akan keluar daripada rumahnya menjauh, yang pada akhirnya pada penghujung pada beberapa setelah itu barulah dibangun atau dibina tempat khusus untuk buang air kecil dan juga buang air besar, yakni macam bilik air tapi itu di luar rumah. Dan ini kebiasaannya adalah atau dibuat disebabkan oleh kerana untuk menjaga kehormatan wanita untuk tidak terlalu jauh pergi untuk buang air kecil dan buang air besar yang mungkin akan mendatangkan mudarat kepada mereka kalau pergi jauh ketika buang hajatnya. Nanti akan disebutkan dalam hadis ini menceritakan bagaimana keadaan di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan demikian di dalam hadis ini diletakkan bab al-khala, bab apa yang patut dibaca ketika nak masuk tempat bersendirian, baik itu bilik air yang sedia ada atau tempat yang kita nak bersendirian untuk buang air kecil dan buang air besar. Ada doa yang patut untuk dibaca. Sebelum saya bahaskan apa itu doanya, baginda Rasulullah tidak meninggalkan sedikit pun daripada perkara yang baik yang terkait dengan adab, sehingga kepada masalah nak buang air kecil pun juga diajar oleh Nabi SAW. Cara nak buang air kecil diajar oleh Nabi. Selain daripada doanya, cara nak duduknya itu pun juga diajar oleh Nabi SAW. Sehingga di dalam hadis dinyatakan daripada Sayyidina Salman Al-Farisi, ditanya, adakah kamu ini diajar oleh Nabi kamu ajaran sampai kepada cara buang air kecil, yakni ketika berada dalam nak buang air kecil, buang air besar? Katanya, ya, Nabi mengajarkan kepada kami kesemua itu, sehingga kami dilarang ketika buang air kecil menghadap kiblat atau membelakangi kiblat. Babnya akan sampai kemudian. Intinya Salman menjawab, ya, diajar, nak buang air kecil pun diajar. Oleh sebab itu baginda bersabda, laqad taraktukum 'alal mahajjatil baydha lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Saya ini, yakni Nabi maksudnya, sudah tinggalkan kamu dalam ajaran yang jelas, sehingga jelasnya ajaran Nabi ini malamnya macam siang. Daripada terangnya ajaran Nabi, tak ada yang samar-samar, tak ada yang disembunyikan oleh baginda Rasulullah. Jelasnya ajaran Nabi merangkumi kepada segala keperluan manusia
termasuk dalam hal ehwal buang hajatnya pun diajar oleh Nabi SAW. Ma min babin min abwabil khairi, tidak ada satu perkara daripada perkara yang baik melainkan saya sudah jelaskan. Tak ada perkara yang buruk melainkan saya sudah peringatkan kepada kamu. Yakni dijelaskan sejelas-jelasnya oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala wasallam, sampai dalam hal ehwal yang sifatnya private, hal ehwal yang sifatnya pribadi diajar oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam. Hal-hal yang berkaitan dengan hubungan suami istri diajar oleh baginda Rasulullah, adabnya, maknanya lengkap. Ini ajaran diajar oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam. Idzan dalam hadis ini diletakkan oleh Imam Al-Bukhari bab apa yang patut dibaca ketika masuk bilik air, memberikan pemahaman kepada kita kalau ajaran Nabi Muhammad ini lengkap, termasuk hal-hal yang kecil seperti ini pun juga diajar oleh baginda Rasulullah. Hadis Anas radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam idza dakhala al-khala'a qala Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi atau minal khubthi wal khaba'ith. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bila mana hendak masuk khala, yakni tempat untuk nak buang air kecil atau buang air besar, Nabi akan berdoa, ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada al-khubthu atau al-khubthi, baknya itu baris depan ataupun baris atau sukun, al-khubuth atau al-khubthi, yani ada dua. Wal khaba'ith. Apa al-khubthu wal khaba'ith? Terjemahannya di situ adalah daripada syaitan laki-laki dan juga syaitan perempuan. Dalam hal ini syaitan pun juga adalah ada jantinanya. Ia tidak sama dengan malaikat. Malaikat tidak boleh dikatakan laki-laki, malaikat tidak boleh dikatakan perempuan. Malaikat adalah makhluk yang diciptakan oleh Allah daripada cahaya, yang boleh berbentuk dengan bentuk-bentuk tertentu yang dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jin ataupun syaitan adalah dicipta daripada api, dan jin dan syaitan ini ada jantina, laki-laki dan juga perempuan, dan mereka pun ada perhubungan di antara mereka, dan mereka juga mempunyai zuriat. Afatattakhidunahu wa dzurriyyatahu awliya? Adakah kamu wahai orang-orang beriman akan menjadikan syaitan dan keturunannya sebagai awliya, sebagai penolong kepada kamu, sebagai pembantu, sebagai sandaran kepada kamu? Disebutkan di sini wa dzurriyyatahu, yakni dan zuriat daripada syaitan. Artinya syaitan juga mempunyai zuriat. Kalau ada zuriat, ada kelahiran, ada perkahwinan dan seterusnya. Kehidupan jin ataupun syaitan tidak banyak berbeza daripada manusia, melainkan hanya bentuk asal usul ciptaannya. Manusia dicipta oleh Allah daripada tanah, syaitan ataupun jin dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala daripada api. Maka arti yang pertama kepada al-khubthu dan juga al-khaba'ith, syaitan laki-laki dan syaitan perempuan. Arti yang kedua, al-khubthu itu adalah syaitan, tak kira laki-laki, tak kira perempuan. Adapun al-khaba'ith itu adalah maksiat yang dilakukan oleh seseorang di dalam tempat bersendirian, itu di bilik air lah, atau tempat untuk dia nak buang hajat. Maka dengan demikian, baik al-khubthu wal khaba'ith diartikan syaitan laki-laki atau perempuan, atau makna yang kedua, al-khubthu itu syaitan laki-laki dan perempuan, al-khaba'ith itu maksiat, baik diartikan keseluruhannya, berarti menunjukkan itu bilik air adalah tempat untuk, atau madhinnatul ma'siyah. Madhinnatul ma'siyah, tempat yang orang mudah untuk tergelincir melakukan maksiat di bilik air.
Kenapa difahami seperti itu? Difahami seperti itu sebab Nabi ketika nak masuk di situ berlindung kepada Allah. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Bila dibaca itu, ketika nak masuk bilik air, kenapa dibaca? Disebabkan dalam bilik air itu ada al-khubuth, syaitan, laki-laki atau perempuan yang akan mengganggu, khaba'ith, maksiat yang mungkin dilakukan oleh seseorang bila mana ia berada di dalam bilik air. Bilik air madhinnatul ma'siyah. Bilik air itu adalah tempat orang mungkin, bukan tempat maksiat ya, tempat orang yang mungkin tergelincir atau boleh tergelincir kepada perkara maksiat bila mana berada di dalam bilik air. Oleh sebab itu berlindung kepada Allah sebelum masuk bilik air daripada terkena gangguan syaitan yang boleh tergelincir ketika berada di dalam bilik air. Kalau kita memahami bahwasanya doa itu dibaca oleh Nabi ketika nak masuk bilik air, yakni berlindung kepada Allah, yakni kalau berlindung maknanya tempat itu tak elok, tempat itu tak baik. Kalau tempat itu baik, mana akan berlindung kepada Allah daripada tempat berlindung itu daripada bahaya. Nabi ketika masuk bilik air berlindung kepada Allah daripada bahaya bilik air. Bukan bilik airnya, tetapi gangguan syaitan yang menjadikan bilik air tempat untuk mewaswaskan, mengganggu kepada orang yang masuk ke dalam bilik air. Peliknya zaman kita sekarang ini, pelbagai macam tabiat buruk ada kepada sebahagian orang. Kalau orang yang normal saja, tak kira dia orang Islam atau bukan orang Islam, tak logik, tak wajar masuk bilik air bawa surat kabar untuk dia baca surat kabar dalam bilik air, untuk lama berada di dalam bilik air, ataupun perkara yang lebih daripada itu. Terkadang pun menyanyi di bilik air, terkadang pun juga perkara-perkara yang tak sepatutnya orang berfikiran waras pun tak mungkin akan berfikir seperti itu, tapi akan lebih memeranjatkan kalau yang berbuat itu adalah orang Islam yang diajar oleh nabinya nak masuk bilik air, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith, aku berlindung kepada Allah daripada syaitan khubuth dan syaitan khaba'ith, laki-laki dan perempuan ataupun bermaksiat. Kemudian seronok masuk bilik air, duduk lama dalam bilik air, wal iyadzubillah. Sementara itu tempat untuk kita diperintahkan oleh Nabi untuk berlindung kepada Allah daripada bahaya syaitan di dalam bilik air. Apa maksud bahaya syaitan? Ada beberapa perkara. Yang pertama adalah daripada dinampak oleh syaitan kita punya aurat. Sebagaimana kita malu aurat kita dinampak orang, kita pun mesti juga malu aurat kita dinampak oleh syaitan. Oleh karena itu, hikmah daripada doa yang dibaca oleh orang bila mana masuk bilik air, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith, salah satu faidahnya akan terhalang mata syaitan untuk nampak aurat kita. Salah satu faedahnya adalah akan terhalang mata syaitan untuk nampak aurat kita. Kita di dalam kitab Al-Adhkar diajar oleh baginda Rasulullah SAW, di antara sifat malu itu adalah malu kepada manusia dan juga malu daripada jin, juga termasuk malu daripada malaika. Kita pun kena malu juga daripada malaika. Baginda Rasulullah mengatakan, hati-hati kamu jangan suka untuk bertelanjang, karena sentiasa ada bersama dengan kamu, yaitu malaikat yang mendampingi kamu. Malu juga walaupun kita tidak nampak kepada malaikat, perlu juga malu kepadanya untuk tidak, walaupun bersendirian, untuk tidak bertelanjang walaupun kunci dalam bilik, karena untuk menjaga untuk punya sifat malu kepada malaikat. Kata baginda Rasulullah SAW, hendaklah kamu malu kepada makhluk yang tidak pernah berpisah kepada kamu kecuali dalam dua keadaan. Malaikat tidak pernah berpisah daripada seseorang kecuali dalam dua keadaan, yaitu
ketika bersama dengan istri dia menjauhkan diri, dan ketika berada dalam bilik air dia pun menjauhkan diri. Kenapa? Tak nak tengok aurat. Ini malaikat. Demikian juga kalau kita malaikat menjauhkan diri tak nak nampak aurat, kita pun masuk dalam bilik air, jin suka tengok aurat, maka kita pun juga kena malu juga kepada mereka. Halang matanya jin ataupun syaitan untuk nampak aurat dengan apa? Ketika masuk bilik air, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Ada dua riwayat. Riwayat yang pertama langsung seperti ini. Riwayat yang kedua dengan ucapan Bismillah. Bismillah, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Bila ini dibaca sebelum masuk bilik air, yakni di luar bilik air itu. Bismillah, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Nah, baru masukkan langkah kaki kiri. Jangan lupa kaki kiri bukan kaki kanan. Nah, masuk rumah kaki kanan. Nah, masuk masjid kaki kanan. Masuk tanda kaki kiri. Faham tu? Kalau sudah masuk dalam bilik air, belum lagi membaca, keluar balik. Ambil itu adab Nabi SAW. Kecuali kalau sudah berada dalam keadaan yang tidak boleh untuk dia keluar, barulah dia baca di dalam hatinya doa yang diajar oleh Nabi SAW. Ini doa hikmah yang pertama, bila mana seseorang masuk ke dalam tandas dengan membaca doa tersebut adalah menghalang pandangan jin untuk nampak aurat kita. Demikian juga kalau kita di dalam bilik tidur kita, nak tukar baju, nak ganti baju, sama juga. Allah berfirman dalam Al-Quran, innahum, sesungguhnya itu syaitan, itu jin, nak boleh nampak kepada kamu di dalam keadaan kamu tak boleh nampak kepada mereka. Yakni jin boleh nampak, tapi kita tak boleh nampak. Jadi kenapa Allah menceritakan perkara yang sedemikian? Supaya kita mengambil kira juga daripada pandangan jin dan juga syaitan, untuk kita menjaga sifat malu juga. Makanya diajarkan kalau orang buka baju, dianjurkan untuk membaca Bismillahilladzi la ilaha illa huwa satru ma bainakum wa baina a'yunil jin. Tirai yang dapat menghalang kamu daripada dinampak oleh jin adalah bila mana membuka baju Bismillahilladzi la ilaha illa huwa. Itu yang menghalang daripada dinampak oleh jin. Faham tom? Hal yang pertama. Yang kedua, hikmah daripada membaca doa ini adalah orang yang berada di tempat yang itu tempat stasiunnya jin, stasiunnya syaitan, maka tentunya tempat itu adalah tempat yang tidak baik, karena tidak akan mungkin tempat yang baik syaitan akan selesa di situ, tak mungkin. Tempat yang tidak baik, di situ syaitan akan selesa. Walihada bila mana masuk ke bilik air yang merupakan tempat syaitan berada di situ, maksud tempat syaitan berada di situ, yang masuk dalam situ adalah masuk di tempat yang disenangi oleh syaitan, maka di situ syaitan akan banyak mengganggu. Pelbagai macam gangguan yang syaitan akan mengganggu kepadanya, maka sedia payung sebelum hujan. Sebelum berkesan gangguan syaitan kepada orang saat berada dalam tandas, bacalah doa Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Gerak. Sebagaimana masuk tandas baca doa, demikian juga keluar tandas juga kita perlu membaca doa juga. Ghufranak alhamdulillah alladhi adhaba anni al-adha wa afani. Kita baca ghufranak, Allah mohon ampun kepada engkau. Alhamdulillah alladhi adhaba anni al-adha wa afani. Segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan daripada aku perkara yang mengganggu aku, dan Allah memelihara aku.
buang air kecil, maaf cakap, itu nikmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Coba bayangkan kalau orang tak boleh buang air kecil, yang ada penyakit, waliyadzubillah afanallahu wa iyyakum, semoga Allah jaga kita daripada penyakit tersebut. Orang yang kena penyakit kencing batu atau prostat, susahnya kata orang yang sakit itulah luar biasa. Walihada agar satu hari ada orang dia duduk di bawah pokok yang rindang. Kemudian dia berbaring di bawah pokok itu, bernaungkan rindangnya daun. Kemudian di sebelah pokok itu ada sungai yang mengalir. Maka seorang ini yang berbaring, dia sudah selesa, sudah rehat, bangkit, dia buka dia punya bag, ambil dia punya roti kering, dia pergi kepada air itu, sungai yang bersih, jernih, dibasahkan rotinya, dimakan. Setelah dimakan, ambil air itu sungai, diminum. Kemudian dia bilang, alhamdulillah, dengan ekspresinya itu happy sangat. Ekspresi alhamdulillahnya itu, orang kalau tanya, apa kabar? Alhamdulillah. Dia tanya, apa kabar? Alhamdulillah. Ekspresi itu menggambarkan tentang apa yang ada di dalam. Kalau alhamdulillah, mesti ada yang tak kena. Tapi kalau ekspresinya luar biasa, maknanya dapat nikmat yang besar. Ekspresi itu menggambarkan juga keadaan seseorang. Ekspresi ini orang ketika mengucapkan alhamdulillah luar biasa. Perbuatan orang ini dinampak oleh raja yang ada di istana sebelah tu, yang di sebelah pokok dan sungai yang mengalir itu. Suaranya sampai kedengar ke biliknya itu raja yang sedang melihat pemandangan di luar. Kata raja itu, panggil kepada pengawal, panggil itu orang, suruh datang jumpa saya. Datang. Itu tadi yang makan roti kering dicampur dengan air itu, dia kata alhamdulillah, dhillun wa khubzun wa ma'un nikmatun min ajallin ni'ami. Dhillun, dapat tempat naungan, free. Khubzun, roti tadi itu. Wa ma'un, air sungai yang diminum itu. Nikmatun min ajallin ni'ami. Ini nikmat Allah yang besar aku dapat hari ini. Maka dipanggil sama raja itu. Kata raja, ditanya, apa kamu cakap tadi? Gali bagi tahu apa dia cakap? Kamu makan roti kering, tidur dengan bernaungkan dengan pokok yang rindang, minum pun langsung daripada air seperti itu. Kamu cakap, yakni ekspresi terima kasih dengan Allah luar biasa. Kata orang itu, wahai Tuan Raja, kalau Tuan Raja makan makanan Tuan Raja sangkut di leher, Tuan Raja tak boleh minum kecuali dengan secawan air yang kena dibeli dengan separuh kerajaan Tuan Raja. Tuan Raja akan beli kah? Dia kata, mestilah saya beli, takkan nak biarkan itu makanan sangkut di leher saya. Kata orang itu balik mengatakan, wahai Tuan Raja, kalau air yang Tuan Raja minum tak boleh keluar kecuali dengan dibeli dengan separuh lagi harta benda Tuan Raja akan beli ke? Dia kata, pastilah saya beli, takkan saya nak biarkan menanggung sakit. Katanya, kalau begitu nikmat yang Allah berikan kepada Tuan Raja, harta ini semua masih belum memadai nikmat minum air dan nikmat buang air kecil. Dilihat bagi orang yang mahu bertafakkur tentang bagaimana nikmat yang diberikan oleh Allah, yang ramai manusia tidak mengambil indah. Siapa daripada manusia yang tidak buang air kecil? Semua buang air kecil. Tapi siapa di antara mereka yang menjadikan atau melihat buang air kecil itu, maaf cakap, adalah bahagian daripada nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu Nabi ajarkan keluar daripada bil air, alhamdulillah alladzi adhaba annil adha. Segala puji bagi Allah yang menghilangkan daripada aku perkara yang mengganggu aku, wa afani, dan juga memaafkan, memelihara kepada aku, ghufranak, mohon ampun ya Allah. Kenapa mohon ampun? Khawatir tak bijak mempergunakan nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala, jadi memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Gerak. Bab wad'il ma'i indal khala'i. Bab ke-8, menggunakan air ketika di kamar mandi.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم دخل الخلاء قال فوضعت له وضوءا فقال من وضع هذا فأخبر فقال اللهم فقهه في الدين. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, pada suatu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk ke kamar mandi dan aku menyediakan air untuk berwuduk dalam sebuah wadah. Nabi SAW bertanya, siapa yang menyediakan wadah ini? Setelah diberitahu siapa yang menyediakan wadah untuk air wuduk itu, Nabi SAW bersabda, Ya Allah, jadikanlah dia seorang yang berilmu dalam agama Islam. Aywa, hadis ini memberikan kepada kita beberapa pengajaran. Yang pertama adalah perlunya seseorang itu menjadi orang yang cekap, orang yang yang boleh tahu keperluan orang tanpa orang itu bercakap memberitahu kepada kita. Kalau orang batuk, maka orang yang paham mungkin perlu air, atau mungkin perlu obat, ataupun perlu sesuatu. Maka disediakan apa yang diperlukan oleh orang yang batuk tadi. Kalau seseorang berdiri, dah tukar berkali-kali dia punya kaki macam ni, kaki macam tu, kaki macam tu. Maknanya kita perlu untuk ambilkan dia kursi. Kalau kita naik bas, train, LRT, nampak orang tua naik atau orang hamil, makanya kan ada dia punya apa? Dia punya gambar itu kan. Maknanya tak perlu orang itu datang, boleh saya duduk, kita pun dah mesti bangun untuk mempersilakan orang itu untuk duduk. Sikap seperti ini adalah sikap fahim, orang yang paham. Kata pepatah Arab mengatakan al-fahim yakfi bil isyarah. Orang yang paham tu cekap, dengan isyarat saja sudah faham. Oleh karena demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghargai sikap cekap dan menggalakkan orang untuk punya sifat cekap. Baginda Rasulullah satu hari berada di rumah Siti Maimunah, istri Nabi. Abdullah bin Abbas kerap kali bila mana Nabi berada di rumah Siti Maimunah untuk tidur di rumah Siti Maimunah, disebabkan oleh kerana Siti Maimunah adalah adik-beradik dengan ibunya Abdullah ibnu Abbas, yakni mak sedara dengan Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas menginap di rumah Maimunah, ingin tahu apa Nabi buat untuk dia dapat mengambil ilmu daripada kebiasaan Nabi di waktu malam ketika Nabi berada di rumah Siti Maimunah. Maka beberapa kali Abdullah bin Abbas nampak Nabi setiap malam bangkit malam untuk salat. Maka ketika malam ini Abdullah bin Abbas ambil bekas diisi air, diletakkan di hadapan bilik Nabi. Kebiasaannya Nabi akan keluar pergi ke tempat yang memang ada disediakan air untuk Nabi berwuduk. Tapi malam itu Nabi tak perlu pergi jauh-jauh. Walaupun jarak Nabi nak pergi ambil air tu bukanlah sampai 1 km, 10 km, dalam rumah juga. Tapi Abdullah bin Abbas ingin membuat satu khidmat yang tak menyusahkan Nabi, walaupun hakikatnya kalaupun Nabi pergi tu ambil air tak susah pun karena dekat. Tapi karena sifat cekap itu kepada Abdullah bin Abbas menyediakan air di tempat yang selesa untuk Nabi SAW berwuduk, maka Nabi SAW menghargai sifat cekap. Ini yang pertama. Jadi air itu disediakan oleh Abdullah bin Abbas di di hadapan bilik Nabi. Yang kedua, Nabi menghargai sifat cekap ini dengan apa? Dengan doa. Dengan doa. Doa ini adalah sebagai balasan kepada orang yang berbuat ihsan. Man ahsana ilaika ma'rufan fakafi'hu. Siapa orang berbuat baik kepada kamu, apa saja perbuatan baiknya, apa saja.
termasuk ketika dibantu kita diangkatkan barangnya ke, atau dibukakan, ditolong untuk naik ontanya ke, dibukakan pintu keretanya ke, atau apa saja bentuk khidmat yang orang lakukan atau dilakukan kepada orang lain. Man ahsana ilaika ma'rufan, barang siapa yang berbuat baik kepada kamu, fakafi'hu, balaslah perbuatan baik itu. Balaslah perbuatan baik itu. Wa idza huyyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Kalau ada orang berbuat ihsan dengan salam kepada kamu, balaslah salam itu dengan yang lebih baik. Walaupun salam pun juga tetap mesti dibalas, karena orang bersalam ihsan daripada orang bersalam kepada kita. Kita pun wajib untuk membalas salam dengan yang lebih baik kepada orang tersebut. Kalau kamu mengatakan jazakallahu khairan, yakni orang yang orang berbuat ihsan kepada orang lain tuh ingin membalas dengan jazakallahu khairan, kalimat jazakallahu khairan itu sudah merupakan daripada bahagian balasan kepada orang yang berbuat ihsan. Intinya mesti ada balasan. Tak mesti balasan itu benda yang sama. Hari ini kita bagikan plakat, esok bagikan plakat kepada orang itu, atau bagi pen, ataupun bagi yang lain. Tak mesti dalam benda. Walaupun boleh dalam harta benda ataupun yang lainnya, tapi balasan dengan jazakallahu khairan pun juga merupakan bahagian daripada balasan. Artinya doa kepada orang berbuat ihsan itu adalah bahagian daripada ihsan. Berdoa kepada orang berbuat ihsan dengan kita, doa itu sudah merupakan ihsan daripada kita kepada orang yang berbuat ihsan. Hal jazaul ihsani illa al ihsan. Balasan orang berbuat ihsan, ihsan juga. Maka dalam hal ini Nabi mendoakan karena untuk membalas ihsannya Abdullah bin Abbas, walaupun hanya menyediakan air sahaja. Yang ketiga, pentingnya untuk kita mengambil amal mendoakan orang lain tanpa orang itu tahu kalau didoakan. Nabi mendoakan ini bukan di hadapan Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas tak ada masa itu, makanya Nabi tanya, siapa yang letakkan air ini? Dijawab yang memberitahukan waktu itu adalah Siti Maimunah. Kalau mengikut karena di rumah Siti Maimunah, kemungkinan besarnya yang menjawab adalah Siti Maimunah. Kalau yang meletakkan Abdullah bin Abbas, maka Nabi berdoa, Allahumma faqihhu fiddin. Ya Allah, fahamkan beliau, yang Abdullah bin Abbas, dalam hal ehwal agama. Doa ini dibaca oleh Nabi saat ketiadaan Abdullah ibnu Abbas. Artinya adanya amalan yang baik untuk kita mendoakan orang lain tanpa orang itu tahu kalau kita mendoakan. Tak perlu bagi tahu pun. Dalam hadis Nabi SAW, di antara doa yang mustajab adalah doa an dhahril ghaib. Doa an dhahril ghaib. Apa doa dhahril ghaib? Doa orang kepada orang lain tanpa orang itu tahu kalau didoakan. Sebab kenapa diletakkan doa an dhahril ghaib mustajab? Disebabkan oleh kerana hadis Nabi juga yang memberitahukan orang kalau mendoakan orang lain, lalu kalau orang mendoakan orang lain, malaikat akan mengaminkan doa orang itu dengan ditambahkan oleh malaikat walaka mithluh. Bagi kamu wahai orang yang berdoa, sebiji pemberian yang kamu doakan untuk saudara kamu itu. Ya Allah, berikan kesehatan kepada sahabatku yang sakit itu. Malaikat jawab walaka mithluh. Engkau pun mudah-mudahan Allah bagi sehat. Ya Allah, tambahkan rezeki saudaraku itu. Walaka mithluh, bagi engkau juga rezeki yang banyak. Demikian doa apa saja untuk orang lain, malaikat akan mengatakan walaka mithlu, bagimu juga pemberian dari Allah apa yang kamu mintakan kepada Allah untuk saudaramu itu. Kita kalau mendoakan orang lain, mendoakan keluarga orang lain, mendoakan zuriat orang lain, malaikat akan mendoakan untuk kita
keluarga kita, zuriat kita. Bergantung sejauh mana kita mendoakan untuk orang. Bukankah ini satu perbuatan yang istimewa bila mana doa kita diaminkan oleh malaikat? Kita kalau berdoa, mungkin kita banyak kekurangan, doa memerlukan syarat, mesti makanan halal, mesti kita pun dalam keadaan betul-betul memenuhi syarat dalam doa, dan doa kita mungkin tak tahu sejauh mana akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, adakah memenuhi syarat atau tidak. Tapi kalau yang mendoakan itu malaikat, doa malaikat mustajab, doa malaikat maqbul, mungkin kita dapat dulu dari Allah melalui doa kita kepada orang, sebab yang mendoakan untuk kita malaikat. Oleh sebab itu jangan dengki kepada orang, jangan hasad, jangan cemburu kalau orang dapat nikmat. Orang ada kelebihan ilmu, ya Allah tambahkan ilmu kepada orang itu. Malaikat kata, kamu pun tambahkan ilmu oleh Allah. Faham tom? Kekhawatirannya kalau kita mendoakan kehancuran kepada orang lain, khawatir kehancuran itu kena kepada kita sebelum kena kepada orang. Faham tom? Walihada di dalam hadis ini Nabi melakukan doa an dhahril ghaib. Ya Allah, berikan pemahaman kepada Sayyidina Abdullah bin Abbas. Manfaat atau pelajaran yang berikutnya, yang keempat atau yang kelima, adalah pentingnya seseorang untuk belajar ilmu fiqh yang berkaitan dengan hukum hakam agama. Nabi mendoakan kepada Abdullah bin Abbas, Allah mufaqihhu fid din. Ya Allah, berikan kepadanya pemahaman dalam agama. Banyak doa Nabi yang didoakan kepada para sahabat. Ada sahabat didoakan panjang umur, maka panjang umur seperti Anas bin Malik. Ada orang didoakan supaya banyak hartanya, maka banyak hartanya. Tapi dalam hadis ini Nabi mendoakan langsung kepada Abdullah bin Abbas, yang saat itu Abdullah bin Abbas tidak ada. Ya Allah, berikan kepada Abdullah bin Abbas faham hal ehwal agama. Artinya doa Nabi ini memberikan pemahaman bahwasanya pemberian yang paling besar diberikan oleh Allah kepada seseorang paham hal ehwal agama. Sebab itu yang diminta oleh Nabi. Tidak ada perkara diminta oleh Nabi kecuali perkara tersebut adalah berharga. Maka Nabi minta kepada Allah supaya Abdullah bin Abbas diberikan al-fiqh, yakni pemahaman dalam agama, karena pemahaman itu adalah merupakan satu pemberian yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang keempat ini daripada pelajaran yang kita perlu ambil daripada hadis ini, perlunya kita mengambil berat tentang hal ehwal agama. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Siapa orang yang dikehendaki oleh Allah dengan kehendak yang baik, ia akan diberikan pemahaman hal ehwal agamanya. Ingat, kalau kita dapat ilmu agama, ketahuilah Allah sudah memberikan yang terbaik untuk kita. Maka setiap kita mendapatkan ilmu, bersyukurlah untuk mendapatkan tambahan ilmu. Gerak. Bab la tustaqbalul qiblatu bi baulin wala gha'itin. Bab ke-9, ketika buang air kecil atau besar tidak diperbolehkan menghadap kiblat. An Abi Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idza ata ahadukumul gha'ita fala yastaqbilil qiblata wala yuwalliha dhahrahu syarriqu aw gharribu. Diriwayatkan dari Abu Ayyub Al-Ansari, Rasulullah SAW bersabda, apabila di antara kalian akan buang air kecil atau besar di tempat yang terbuka, ia tidak boleh menghadap atau membelakangi kiblat, ia harus menghadap ke arah timur atau barat. Aywa. Hadis larangan untuk menghadap kiblat ketika buang air kecil dan juga buang air besar. Ada beberapa perkara yang terkait dengan adabul istinja, adab ketika beristinja, buang air kecil atau buang air besar. Yang pertama adalah beristinja dengan tangan kiri, bukan dengan tangan kanan. Yang kedua adalah di tempat yang jauh, yakni bersembunyi atau yang tertutup. Yang khala tadi kan tempat bersembunyi. Kalau pergi mana-mana, R&R ke mall ke, jangan buat macam
yang terdedah macam tu masuk dalam supaya kita menjaga adab al-istinja. Fahim dong. Kemudian beristinjaknya dengan bukan dengan kotoran haiwan ataupun dengan tulang, karena baginda Rasulullah SAW melarang untuk beristinja dahulu istinja menggunakan batu dan apa saja yang serupa dengan batu bila mana khususnya bila mana di perjalanan yang air adalah amat diperlukan untuk minum ataupun untuk keperluan yang lain, maka mereka bila mana buang air kecil dan buang air besar, beristinjaknya, bersucinya tidak menggunakan air akan tetapi menggunakan batu dan seumpamanya. Yang seumpamanya itu dikecualikan tak boleh digunakan sebagai alat untuk beristinja adalah kotoran haiwan yang sudah kering ataupun tulang haiwan. Tak boleh digunakan untuk sebagai alat membersihkan najis. Kata baginda Rasulullah mengatakan kotoran haiwan itu riksun, najis. Maka benda najis tak boleh menghilangkan benda najis. Adapun tulang daripada haiwan, kata baginda Rasulullah, karena ianya adalah merupakan makanan daripada al-jin. Larangan untuk beristinja, buang air kecil atau buang air besar di bawah pokok. Baik itu pokok rindang, mungkin menjadi tempat orang borak-borak di situ, ataupun pokok yang berbuah yang khawatir buahnya jatuh terkena najis, orang yang buang najis di bawah pokok tersebut, maka dalam hal ini tidak dibenarkan buang air kecil dan buang air besar di bawah pokok yang rindang, tempat orang berteduh, ataupun pokok yang berbuah yang mungkin buahnya jatuh dan terkena dengan najis tersebut. Kemudian dilarang buang air kecil ataupun buang air besar pada lubang yang dikhawatirkan lubang di situ adalah rumah kepada binatang, mengganggu kepada binatang tersebut, atau mungkin juga lubang itu rumah kepada jin sehingga jin pun terganggu dengan perbuatan orang ini. Yang keenam, dilarang atau menyalahi adab sopan santun untuk buang air kecil ataupun buang air besar di tempat sembang-sembangnya orang, yakni tempat laluannya orang. Terkadang zaman kita sekarang pun kalau lift itu tinggi ya, kadang-kadang di pojok situ sampai kadang beberapa tempat nampak tidak ada jaga sopan santun, sehingga buang air kecil, buang air besar yang di tempat yang tidak sepatutnya, bahkan itu menjadi laluan orang ramai. Baginda Rasulullah SAW melarang untuk berbuat demikian. Bahkan orang berbuat demikian, ittaqu, kata baginda Rasulullah, hati-hatilah kamu daripada perbuatan terkena laknat orang. Macam mana terkena laknat orang? Orang buang air kecil atau buang air besar di tempat orang borak-borak, sehingga orang yang borak-borak di situ terhidu bau yang tidak sedap, dia maki, dia laknat orang berbuat. Mungkin saja laknat orang itu akan kena kepada orang yang berbuat karena melakukan perkara yang mengganggu keselesaan orang lain. Ini adalah beberapa perkara yang terkait dengan adab wal istinja. Di antaranya adalah tidak menghadap atau membelakangi al-qiblah, seperti mana dalam hadis yang disebutkan di sini. Ada pelbagai macam pandangan ulama tentang hukum menghadap al-qiblah ketika buang air kecil atau buang air besar. Saya dikumpulkan daripada beberapa syarah, ada syarah Imam Ibn Hajar al-Asqalani tentang hukum buang air kecil dan buang air besar menghadap atau membelakangi kiblat. Yang satu mengatakan bahwasanya haram menghadap atau membelakangi kiblat. Tak kira di mana, di dalam bilik air atau di luar bilik air, haram, tak boleh menghadap atau membelakangi kepada al-qiblah. Yang kedua, dia mengatakan haramnya kalau di tengah-tengah padang pasir atau di tengah-tengah tempat yang tak ada penghadang, baik di hutan tapi tak ada penghadang antara kita dengan kiblah. Ianya berbeza kalau buang air kecil atau buang air besar di tempat yang tersedia bilik air umpamanya. Maka yang di luar, di tempat yang terbuka itu yang haram,
Tapi kalau dalam bilik air menghadap kiblat hukumnya tidak haram. Yang ketiga, dikatakan menghadap atau membelakangi kiblat ketika buang air kecil dan buang air besar boleh saja, harus. Ada berapa huruf hukum dari tadi? Yang tadi kata haram, sama sekali tak boleh. Yang satu mengatakan kalau di padang haram, tapi kalau dalam bilik air boleh. Yang satu mengatakan harus, boleh, tidak haram untuk menghadap atau membelakangi kepada al-qiblah. Yang keempat pula mengatakan yang tak boleh itu menghadap kiblat, membelakangi tak apa. Ada berapa sudah? 4. yakni lebih daripada ada 4 atau 5 akwal, yakni 5 pandangan. Apa makna semua itu? Dan masing-masing ada yang mengatakan tak boleh sama sekali menghadap atau membelakangi kiblat, Abu Ayyub Al-Ansari, sahabat Nabi. Yang mengatakan boleh kalau di bilik air, tak boleh kalau di tempat terbuka, Abbas bin Abdul Muttalib dan Abdullah bin Umar. Yang mengatakan boleh atau harus baik itu di padang pasir, tempat terbuka, ataupun di dalam ruangan tertutup, yang mengatakan boleh ataupun harus adalah Urwah ibn Zubair, sahabat Nabi juga, ya kan? Kemudian tak boleh kalau menghadap, itu pun di padang pasir ataupun di dalam bangunan, tapi membelakangi boleh. Itu pandangan, salah satu daripada 2 pandangan Imam Abu Hanifah. Apa makna semua ini? Adakah sahabat yang mengatakan tak boleh, seperti Abu Ayyub Al-Ansari yang mengatakan tak boleh menghadap kepada kiblat atau membelakangi kiblat? Maka akan dihujahkan dengan dalil itu, yang menghadap kiblat atau membelakangi kiblat adalah melakukan dosa, sesat di dalam mengambil hukum. Semua itu usaha nak memahami tentang perbuatan Nabi dengan kepelbagaiannya. Mereka tak mungkin as-sahabah mempunyai satu pandangan yang berlawanan dengan pandangan Nabi. Tak mungkin. Orang biasa saja tak mungkin berfikir sahabat akan berfikiran akan mengeluarkan satu pandangan yang berlawanan dengan pandangan baginda Rasulullah. La ijtihada fin nas. Tidak ada orang boleh berijtihad kalau nas ada jelas. Lalu bagaimana perbezaan yang ada sini? Cara pemahamannya yang berbeza. Yang satu mengatakan Nabi menyuruh untuk melarang membelakangi kiblat atau menghadap kiblat. Satu memahami larangan itu adalah larangan untuk haram. Yang satu mengatakan tak, larangannya makruh. Kalau menghadap atau membelakangi pun juga tidak tergelincir kepada perkara yang haram, dosa. Berdalilkan dengan perbuatan yang sama juga. Yakni daripada hadis Nabi SAW. Daripada hadis yang berikutnya akan disebutkan bahwasanya Nabi SAW buang air kecil menghadap ke Baitul Maqdis, membelakangi kiblat. Tadi di sini dilarang jangan menghadap atau membelakangi kepada al-qiblah. Jadi cara nak memahami nas itu, makanya tak boleh kita dengar satu hadis hukum orang lain dengan satu hadis. Kaji secara keseluruhan dulu, baru kita akan mendapatkan satu pemahaman dan kesimpulan yang benar. Kata kaidah fiqh mengatakan idza tasa'a man ittasa'a ilmuhu qalla i'tiraduhu. Orang yang ilmunya luas, dia kurang komplain kepada orang lain, kurang salahkan orang. Sebab menimbang apa yang dinampak dengan ilmu yang dia belajar. Tapi kalau ilmunya sempit, ilmunya ambil daripada internet, semua orang akan salah. Sebab siapa? Gurunya internet. Kalau dia belajar banyak, maka akan banyak maklumat. Orang yang dinampak oleh dirinya yang banyak maklumatnya, oh iya dia berbegini sebab pandangan mengatakan begini dan begini. Faham dong? Tapi nak dijadikan pandangannya sebagai timbangan neraca untuk mengukur orang lain,
Mula bila pandangan kita itu menjadi neraca untuk menyalahkan pandangan orang lain. Wong pandangannya sama orang itu. Sama-sama pandangan lah, walaupun beza. Dia berpandangan, kita berpandangan juga. Tak ada satu kelayakan untuk dijadikan pandangan kita mesti menjadi rujukan kepada semua pandangan. Tidak boleh seperti itu. Siti Aisyah menolak pandangan Sayyidina Abdullah bin Umar, sama-sama sahabat Nabi, dalam masalah orang meninggal dunia akan dihukum oleh Allah dengan tangisan orang yang hidup. Orang yang meninggal dunia, innal mayta la yu'adzabu bibukai ahlihi. Al-Bukhari. Orang yang meninggal dunia akan dihukum dengan tangisannya orang yang hidup. Kata Siti Aisyah, rahimallahu ibnu Umar. Semoga Allah merahmati Abdullah bin Umar. Nak mengcounter, nak membantah pandangan Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar berhujahkan dengan hadis Nabi, mengikut apa yang didengar oleh Sayyidina Abdullah bin Umar tentang masalah yang sedemikian. Siti Aisyah juga berhujahkan dengan satu dalil yang difahami oleh Siti Aisyah dengan fahaman yang berbeza dengan fahaman Sayyidina Abdullah ibnu Umar. Tapi apa kata Siti Aisyah? Rahimallahu ibnu Umar. Semoga Allah merahmati Abdullah bin Umar. Bukan begitu sebetulnya, berdalilkan dengan ayat Al-Quran, wala taziru waziratun wizra ukhra, yakni wala taziru waziratun wizra ukhra. Tidak ada orang akan menanggung dosa yang dibuat oleh orang lain. Orang yang sudah meninggal dunia, kenapa mesti menanggung perbuatan orang yang hidup daripada perbuatan kesalahannya? Idzan dua perbezaan, sama-sama menggunakan nas, tapi yang berbeza pemahamannya. Maka di dalam hadis Nabi SAW dalam bab yang kita bahaskan ini sampai ada 4-5 pandangan berkenaan dengan hukum menghadap kiblat ketika buang air kecil dan buang air besar. Yang berbeza adalah cara nak memahami beberapa teks atau hadis Nabi Muhammad SAW. Walaupun kebanyakan jumhur mengatakan bahwasanya menghadap kiblat ketika buang air kecil dan buang air besar adalah hukumnya dilarang bila mana di tempat yang terbuka, tetapi tidak dilarang ketika berada di tempat yang tertutup. Baik tempat tertutup itu memang tempat yang tersedia untuk buang air kecil dan buang air besar seperti bilik air, ataupun tempat tertutup itu kalau kita meletakkan penghadang antara kita dengan kiblat. Antara kita dengan kiblat ada penghadang di situ. Maka dalam hal ini kiblatnya, maaf cakap, buang air kecil dan buang air besar, ya dinding itu, penghadang itu sendiri. Tidak dikira kiblat Al-Ka'bah karena diletakkan satu penghadang ketika buang air kecil dan juga buang air besar. Bahkan dalam mazhab Imam Syafi'i dikatakan bahwasanya orang yang buang air kecil ataupun buang air besar di tempat yang terbuka hendaklah meletakkan macam penghadang dalam jarak lebih kurang 3 zira', yakni antara 3 hasta antara dirinya dengan penghadang itu, supaya tidak sampai menghadap kepada al-qiblah. Tujuannya adalah untuk menghormati arah kiblat, karena arah kiblat itu dipergunakan untuk hal-hal yang baik. Untuk salat menghadap kepada al-qiblah, tidur menghadap kepada al-qiblah, jenazah menghadap kepada al-qiblah, membaca Quran menghadap kepada al-qiblah, berdoa digalakkan untuk menghadap kepada al-qiblah. Maka dengan demikian, oleh karena kiblat itu hal-hal yang baik untuk kita lakukan menghadap kepada al-qiblah, yang kurang baik dalam arti yang kurang sopan seperti buang air kecil dan buang air besar, hendaklah mengelakkan daripada menghadap kepada al-qiblah. Tetapi walaupun di bilik air itu hukumnya harus kursi, maaf cakap, untuk buang air kecil dan buang air besar itu dihadapkan kiblah ataupun membelakangkan kepada kiblah, alangkah baiknya kalau kursi yang akan dibuat dalam bilik air itu tetap diperletakkan di tempat yang tidak menghadap kepada al-qiblah atau membelakangi, demi untuk menghormati arah al-qiblah. Faham tom? Dan juga dilarang seseorang bila buang air kecil atau buang air besar menghadap mahabburih, yakni tempat untuk yang menghadap kepada
arah di mana angin kuat dengan lajunya menghembus ke tempat orang itu, karena khawatir maaf cakap najis yang keluar akan terkena air angin dan akan kena kembali kepada tubuh badan orang yang buang air kecil. Wallahu alam. Gerak. Bab man tabarraza ala labinataini. Bab ke-10, buang air besar sambil duduk di antara dua buah batu. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala inna nasan yaquluna idza qa'adta ala hajatika fala tastaqbil al-qiblata wala bait al-maqdis. Laqad irtaqaitu yawman ala dhahri baitin lana fara'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala labinataini mustaqbilan bait al-maqdis li hajatihi. Diriwayatkan dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, orang-orang berkata, bila pun engkau duduk untuk buang air besar, kau tidak boleh menghadapkan wajahmu ke arah kiblat atau Baitul Maqdis. Aku berkata kepada mereka, pada suatu hari aku naik ke atas atap rumahku dan melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang buang air besar sambil duduk di antara dua buah batu dan wajahnya menghadap ke arah Baitul Maqdis. Ini pembahasan tentang menghadap ke Baitul Maqdis. Tadi ya afwan, tadi saya perlu perjelas, pada hadis yang sebelumnya itu dilarang untuk menghadap atau membelakangi kiblat, tapi menghadaplah ke timur atau ke barat. Kita kalau menghadap ke barat, menghadap ke mana? Menghadap kiblat. Lah ini Nabi suruh-suruh kita menghadap ke timur. Kalau kita menghadap timur, kita membelakangi kiblat. Kalau menghadap ke barat, kita menghadap kepada al-qiblah. Maksud syariku al-gharibu, ke timurlah dan ke baratlah di kawasan Madinah sana. Sebab Madinah kalau menghadap ke barat atau ke timur tidak membelakangi kiblat timur dan barat. Ini kan bergantung kepada di mana kita punya letak dengan dengan Ka'bah. Kita menghadap ke barat, yang sebelah sananya Ka'bah itu menghadap ke timur. Kalau nak salat karena kiblat berada di sebelah timur maghrib Maroko sana, idzan dalam hal ini Nabi mengatakan hadaplah ke timur atau ke barat di tempat Madinah dan yang sehala dengan kota Madinah. Intinya tidak menghadap kepada al-qiblah. Kalaupun menghadap ke selatan ataupun ke utara, selagi tidak menghadap al-qiblah, itu adalah yang diperintahkan. Kemudian di dalam hadis ini dinyatakan baginda Rasulullah menghadap ke Baitul Maqdis. Menghadap Baitul Maqdis, jadi posisinya kalau ini Makkah, ini Madinah, kemudian Baitul Maqdis di sini. Kalau menghadap ke Baitul Maqdis maknanya membelakangi kepada al-qiblah, yakni membelakangi kepada al-Ka'bah. Sementara tadi dalam hadis larangan daripada Nabi untuk menghadap atau membelakangi. Hadis ini difahami oleh dari 4 pandangan yang saya sebutkan tadi. Ya, itu yang boleh membelakangi tapi bukan menghadap, kata satu pemahaman. Satu pemahaman lagi mengatakan tidak, tetap tak boleh menghadap atau membelakangi, tapi karena kondisi Nabi tidak mengizinkan untuk membelakangi, untuk menghadap ke arah yang tidak menghadap atau membelakangi, maka itu dilakukan oleh Nabi dalam keadaan darurat. Satu pula mengatakan tak, itu perbuatan Nabi khusus untuk Nabi. Sudah berapa penafsiran? Semuanya usaha nak paham, tapi tidak ada yang mengatakan pahaman aku paling betul. Usaha nak memahami kepada an-nas. Idzan maksud daripada hadis ini adalah ingin memberitahukan bahwasanya Nabi ketika itu yakni nak mengcombine, nak mencantumkan zahir hadis yang agaknya ada kontradiksi dan peliknya ataupun tidak sepatutnya seseorang itu memahami ini antara hadis Nabi ada pertentangan, tak boleh terima. Ini hadis Nabi tak boleh terima, pasal apa? Cakapnya Nabi berlainan, akhirnya jadi tergelincir mungkir hadis. Macam golongan-golongan tertentu pun ada juga yang ingkar kepada hadis. Karena apa? Ada pertentangan hadis Nabi. Yang memahami pertentangan otak awak saja, tapi hadis Nabi adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, tak ada pertembungan. Belajar dulu ilmu hadis, kemudian kaji ada pertembungan atau tidak. Tapi kalau awak faham ada pertembungan itu yang difahami secara langsung tanpa merujuk kepada semua, macam tadi itulah
man qalla ilmuhu kathura i'tiraduhu. Orang yang sempit ilmunya mesti banyak komplain. Tapi orang yang dia luas ilmunya kurang dia komplain salahkan orang lain, apatah lagi nak menyalahkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Jadi difahami bahwasanya perbuatan Nabi menghadap kepada Baitul Maqdis dan itu adalah membelakangi kepada al-qiblah adalah perbuatan itu dilakukan adanya penghadang antara Nabi sallallahu alaihi wasallam ke arah di mana Nabi menghadap tersebut. Jadi tidak dikategorikan sebagai membelakangi kepada al-qiblah karena adanya penghadang yang menghadang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya di tempat yang khusus tertutup, ya. Katanya di sini, inna nasan yaqulun, orang berkata, kalau kamu duduk, yakni ketika buang air kecil, maka jangan kamu menghadap kepada al-qiblah ataupun Baitul Maqdis. Jangan kamu menghadap kepada al-qiblah ataupun Bait al-Maqdis. Maka saya, yakni Abdullah bin Umar, satu hari naik di rumah kami. Kemudian saya ternampak Rasulullah buang air kecil menghadap ke Baitul Maqdis. Tadi dikatakan orang berkata larangan buang air kecil menghadap ke Bait al-Maqdis. Sementara Abdullah bin Umar ketika naik ke bumbung, nampak Nabi buang air kecil menghadap ke Bait al-Maqdis. Perlu difahami bahwasanya Abdullah bin Umar ketika naik bumbung itu dikatakan di rumah kami. Rumah kami dimaksudkan adalah rumah baginda Rasulullah bersama dengan Siti Hafsah. Siti Hafsah adalah adik-beradik dengan Abdullah bin Umar. Waktu itu Abdullah bin Umar berada di rumah saudaranya, saudara perempuannya, yaitu Siti Hafsah. Makanya dikatakan rumah kami. Rumah kami dimaksudkan di sini adalah rumah saudara perempuan Sayyidina Abdullah ibnu Umar ibn Khattab. Yang kedua, naiknya Abdullah bin Umar ke bumbung bukan untuk melihat Nabi, tapi ada perkara yang mustahak untuk dia naik ke bumbung. Karena naik bumbung, tak mungkin Abdullah bin Umar naik bumbung rumah orang, tapi karena itu rumah saudara sendiri, maka nak perbetulkan nak ada something yang perlu untuk dia naik ke bumbung, maka dia naik ke bumbung tersebut. Perlu untuk diketahui, naiknya Abdullah bin Umar bukan nak tengok Nabi dan tengok apa yang berlaku dalam keadaan yang tidak disengajakan oleh Abdullah bin Umar. Apa yang terjadi? Hukum kita dapat daripada perbuatan Abdullah bin Umar yang tak sengaja, kita dapat hukum, dapat ilmu. Apa ilmunya? Abdullah bin Umar ternampak Nabi menghadap ke Baitul Maqdis membelakangi kepada al-qiblah. Perbuatan Nabi itu kan sumber hukum. Makanya yang melarang atau yang mengatakan bahwasanya menghadap kepada membelakangi kepada al-Ka'bah itu adalah hukumnya haram, maka dikatakan ini Nabi membelakangi kepada al-Ka'bah. Berarti tak mungkin membelakangi kepada al-Ka'bah hukumnya haram karena Nabi melakukan perkara yang sedemikian yang dinampak oleh Abdullah ibnu Umar. Sumber hukum didapat melalui perbuatan yang tidak disengajakan oleh Sayyidina Abdullah ibnu Umar. Fahim tum? Jangan punya sifat buruk sangka. Fahim tum? Jangan difahami Abdullah bin Umar naik atas nak buat apa itu. Nah, kalau orang tak punya husnudzan, maka dia buruk sangkanya akan tinggi. Kalau orang tak ada sifat baik sangka, kata mereka al-arifin, orang-orang yang punya sifat baik sangka, kalau saya nampak cawannya itu biasanya digunakan untuk maaf cakap arak, dan nampak ada di situ cecair yang warnanya adalah warna arak, selagi saya tidak nampak itu botol arak diambil dituangkan, saya tak berani untuk berburuk sangka orang itu minum arak. Untuk apa? Nak mengelak daripada buruk sangka kepada orang. Fahim tuh? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan dengan Siti Sofiyah di waktu malam. Berjalan dengan Siti Sofiyah di waktu malam. Nabi i'tikaf di masjid seorang, maka Siti Sofiyah istri Nabi satu malam itu dihampiri Nabi, ditemankan oleh Siti Sofiyah.
I'tikaf di masjid. Ini memberitahukan bahwasanya perempuan pun dibenarkan juga beriktikaf. Maka pada waktu malam itu Siti Sofia nak balik, Nabi nak sambung i'tikafnya. Tak dibiarkan Siti Sofia pulang seorang-seorang. Karena hak daripada perempuan itu keselamatannya ditanggung oleh suami. Tak disuruh pulang sendiri kamu, tak cakap macam tu. Rumahnya pun tak jauh daripada masjid, jalan kaki boleh sampai. Dihantar oleh Nabi SAW. Faham tu layanan yang diberikan oleh baginda Rasulullah kepada istrinya. Siti Sofia satu hari ingin naik onta. Siti Sofia itu dia punya tubuh badannya agak rendah. Jadi kalau nak menaiki kendaraan, dia tak boleh nak naik dengan sendirinya, perlu ada macam tangga. Maka Nabi SAW letakkan lututnya macam ni untuk dipijak oleh Siti Sofia untuk naik ke ontanya. Tangganya paha Nabi SAW. Kita sekarang nak bukakan pintu untuk orang rumah kita, macam gengsi, ego. Tak boleh buka sendiri ke? Memang boleh buka sendiri. Untuk nak menunjukkan sikap bagaimana seseorang menjadi yang terbaik kepada ahli keluarganya, supaya istri boleh menjadi yang terbaik untuk suaminya. Nak menjadikan istri terbaik untuk suami, jadikan suami pun terbaik juga untuk istri. Seronok orang perempuan sekarang ini. Apa saya cakap tadi? Siti Sofia, Siti Sofia dihantarkan oleh Nabi SAW balik ke rumah. Dalam perjalanannya malam berselisih dengan dua orang sahabat Nabi. Nampak Nabi berjalan dengan seorang perempuan, maka dua orang itu pun memperlaju langkah kakinya, mengelak daripada untuk menegur Nabi yang sedang berjalan dengan seorang perempuan. Yakni dua sahabat itu tak mau tegur Nabi dalam keadaan private, dalam keadaan Nabi bersama dengan orang rumahnya. Maknanya menjauhkan diri. Dan ini memang sepatutnya. Kalau nampak orang yang sedang berjalan dengan istrinya, atau mungkin makan bersama dengan istrinya, kalau dia pun ustadz ke, atau dia orang yang famous ke, kalau dengan orang rumahnya itu janganlah dikacau. Biar dia dengan orang rumahnya privacy sikit. Itu yang sepatutnya untuk dilakukan oleh orang yang sedang melihat orang lain sedang bersama dengan keluarganya. Saya tak sentuh siapa-siapa, hanya cakap umum saja. Baginda Rasulullah SAW ketika berjalan dengan istrinya dan orang itu menghindarkan diri daripada Rasulullah karena tak mau tegur, karena ini adalah keadaan privasi Nabi, maka Nabi SAW panggil kepada mereka berdua, berhentilah kamu berdua. Maka berhenti dua orang itu. Nabi SAW mengatakan, itu perempuan yang jalan dengan saya Siti Sofia, istri saya, my wife. Kata dua orang itu mengatakan, ya Rasulullah, a'alaika, ya Rasulullah, adakah aku akan buruk sangka dengan engkau akan berjalan dengan perempuan lain ke? Yakni tak terlintas pun dalam hati saya untuk berburuk sangka kepada kamu berjalan dengan perempuan lain. Nabi bersabda, syaitan itu mengalir pada tubuh badan manusia umpama darah. Yakni mudah untuk nak mengganggu kepada manusia dengan apa? Buruk sangka. Maka kata Nabi, saya tidak merasa aman kamu balik ke rumah nanti terselamat daripada syaitan yang kamu boleh diganggu sampai rumah. Kalau istrinya, kalau bukan, kalau suara itu dikeluarkan oleh syaitan, mulai ragu-ragu lagi. Apa? Buruk sangka. Walihada, jangan mudah menghukum orang daripada segi zahirnya yang dinampak. Orang berjalan dengan orang Yahudi, masa akan dikatakan dia seorang Yahudi? Duduk semeja dengan Kristen, takkan dikatakan orang Kristen. Duduk dengan orang yang liberal, takkan dikatakan pemikirannya liberal.
Yakni kata orang kampung saya mengatakan jangan hukum buku dengan by its cover. Betul. Tak boleh kita buruk sangka kepada orang. Nak memastikan tentang orang itu apa pegangannya, datang buat ambil daripada sumbernya yang betul. Tapi tak boleh dengan pakaian nak dihukum dengan orang itu bagaimana? Faham tu? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan itu adalah istri saya. Bukan Nabi nak kenalkan istrinya kepada orang. Bukan maksud Nabi nak kenalkan istrinya. Justru orang-orang dahulu kalau nak panggil orang perempuan namanya tak disebutkan pun. Siti Aisyah dipanggilnya Ummu Abdillah. Ummu Salamah. Dan nama-nama perempuan banyak dipanggil dengan nama anaknya Ummu Fulan, Ummu Fulan, untuk disembunyikan nama sebenar untuk nak menjaga kehormatan perempuan. Baginda Rasulullah memberitahukan perempuan yang berjalan dengan Nabi bukan nak kasih kenal, tapi nak mengelak perkara buruk. Itu istri saya. Yakni supaya tidak punya sifat buruk sangka. Dah berjalan dengan perempuan, ini mungkin dia macam itu tuduhan yang dituhumakan kepada Siti Aisyah yang berzina dengan Safwan ibn Mu'attal, tuduhan yang begitu menodai kepada marwah baginda Rasulullah dan marwah Siti Aisyah. Apa sebab? Karena Siti Aisyah berjalan berdua yang tertinggal daripada safarnya Nabi. Apa yang sampai Allah turunkan sekian banyak ayat? Itu dalam surat An-Nur, hampir 11 ayat Allah turunkan, lebih kurang. Apa puncanya Allah turunkan ayat tersebut? Buruk sangka. Puncanya buruk sangka. Oleh sebab itu Allah puji baik sangka di dalam ayat itu juga. Laula id sami'tumuhu dhannal mu'minun wal mu'minat bi anfusihim khaira. Laula id sami'tumuh, yakni halla id sami'tumuh, tidakkah kamu ketika mendengar satu berita yang tak jelas? Dhannal mu'minun, sepatutnya orang beriman, digelari oleh Allah sebutkan, orang yang beriman, laki-laki dan perempuan, mesti mempunyai sifat buruk sangka kepada berita yang tak jelas kebenarannya. Tidak disikapi dengan terus buruk sangka, mengambil bulat-bulat berita tersebut tanpa dipastikan. Dan tidak ada perkara yang lebih berbahaya daripada mengambil ilmu ataupun berita yang tidak berasaskan daripada sumber yang benar. Fahimtum? Walihada Abdullah bin Umar ketika naik di atas itu adalah disebabkan oleh kerana ada hal-hal tertentu, dan itu pun di rumah saudara perempuannya sendiri. Maka ternampak Nabi menghadap ke Baitul Maqdis dengan membelakangi kepada Al-Qiblah. Dalam hal ini adalah bagaimana dikatakan Nabi membelakangi kiblat, sementara dalam hadis Nabi melarang menghadap atau membelakangi. Maksudnya adalah adanya penghalang antara baginda Rasulullah dengan Al-Qiblah, baik menghadap ataupun membelakangi. Adapun hukum menghadap kepada Baitul Maqdis tidak sama dengan hukum menghadap atau membelakangi Al-Qiblah. Secara ijma' ulama mengatakan bahwasanya menghadap ke Baitul Maqdis adalah tidak sama dengan menghadap kepada Al-Ka'bah ataupun membelakangi. Kalau Ka'bah menghadap dan membelakangi memang dilarang, adapun ke Baitul Maqdis adalah tidak. Gerak. Bab khurujin nisa'i ilal barazi. Bab ke-11, wanita keluar untuk buang hajat. An Aisyah radhiyallahu anha anna azwajan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kunna yakhrujna bil laili idza tabarrazna ila al manasi' wa huwa sa'idun afyah. فكان عمر يقول للنبي صلى الله عليه وآله وسلم احجب نساءك فلم يكن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يفعل. فخرجت سودة بنت زمعة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ليلة من الليالي عشاء، وكانت امرأة طويلة، فناداها عمر ألا قد عرفناك يا سودة، حرصا على أن ينزل الحجاب، فأنزل الله عز وجل الحجاب.
Diriwayatkan dari Aisyah radhiyallahu anha, isteri-isteri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biasa pergi ke al-manasi' untuk buang air dan atau besar. Umar pernah berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Selubungilah isteri-isteri anda." Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak melakukannya. Pada suatu malam, Saudah binti Zam'ah yang bertubuh jangkung isteri Nabi keluar pada sekitar waktu Isya. Umar mengenalinya dan berkata, "Aku mengenali anda wahai Saudah." Ia berkata demikian dengan harapan ayat-ayat tentang hijab diturunkan. Maka Allah pun menurunkan ayat-ayat suci tentang hijab. Naam. Sebagaimana saya katakan dalam mukaddimah tadi, bahwasanya dahulu sebelum dibuat macam bilik air khas untuk kaum wanita, buang air kecil ataupun buang air besar, mereka akan keluar daripada rumahnya di waktu malam untuk mengelak daripada dinampak oleh laki-laki. Kemudian keluarnya adalah kepada tempat namanya manasi'. Manasi' ini ada dua makna. Dalam hadis ini dikatakan keluar menuju ke al-manasi', yakni bila mana nak buang air kecil atau buang air besar, pergi ke manasi', yakni tempat yang satu pandangan mengatakan manasi' ini kawasan yang menghala di belakang kubur Baqi. Itu manasi'. Makna yang kedua, manasi' ini di luar kota Madinah. Dahulu Madinah ini berpagar. Dahulu kota Madinah berpagar. Mereka kalau nak buang air kecil keluar kota Madinah. Allah, jauh sangat nak pergi buang air kecil ataupun lebih-lebih lagi kalau buang air besar. Falhasil sebelum dibuatkan macam tempat khusus untuk wanita untuk buang air kecil, buang air besar, mereka keluar di waktu malam untuk melakukan hal yang sedemikian. Makanya satu hari ketika mereka keluar dan Sayyidina Umar bin Khattab menganjurkan agar supaya mereka menutup badannya, atau dalam ini ada dua makna. Yang pertama adalah menutup wajahnya. Makanya dalam hal ini sebahagian mengatakan bahwasanya menutup wajah itu adalah wajib bagi istri-istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sebagaimana Sayyidina Umar mengatakan kepada baginda Rasulullah, "Uhjub nisa'aka", yakni supaya bergaun ataupun menutup istri-istrimu dengan menggunakan kain. Yang maksudnya adalah wajahnya. Waktu itu belum lagi turun hijab. Maka ketika Saudah istri baginda Rasulullah, Saudah binti Zam'ah, keluar untuk hajatnya, dan Saudah dikenali sebagai seorang yang mempunyai tubuh badan yang tinggi, maka Sayyidina Umar mengatakan, "Kami tahu kamu ini siapa," yakni sebagai pemberitahuan bahwasanya keluarnya mereka dikenal dan dinampak oleh orang. Sementara Sayyidina Umar menghendaki agar supaya mereka tidak dikenal dan tidak dinampak oleh orang dengan menutup badannya, sebagaimana dalam Al-Qur'an, "Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab", dalam surat Al-Ahzab, saya ingat. Bukan. "Fa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab". Kalau kamu ingin bertanya, meminta sesuatu kepada istri-istri Nabi, mintalah di belakang hijab, yakni tak boleh nampak kepada istri-istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam hal ini Sayyidina Umar menghendaki istri-istri Nabi itu adalah menutup termasuk kepada wajahnya sendiri. Ini makna yang pertama, disuruh tutup mukanya. Makna yang kedua, disuruh berhijab, maksudnya adalah di tempat yang tersembunyi untuk tidak dinampak oleh orang ramai, yakni tempat khusus untuk buang air kecil atau buang air besar untuk kaum wanita, khususnya untuk istri-istri Nabi. Tujuannya adalah untuk tidak dinampak oleh orang lain. Ini maksud Sayyidina Umar bin Khattab, sehingga pada akhirnya turun ayat al-hijab. Hadis ini memberitahukan tentang bagaimana dahulu di zaman baginda Rasulullah, orang kalau nak buang air kecil, buang air besar adalah pergi ke tempat yang di luar rumahnya, menghala ke Baqi, di belakang Baqi, ataupun di luar kota Al-Madinah, sebelum dijadikan tempat khusus untuk semacam bilik air lah untuk mereka buang air kecil dan buang air besar. Dalam hadis ini juga menceritakan jarangnya kaum wanita waktu itu keluar kecuali di waktu malam, itu pun juga bila mana hendak buang air kecil ataupun buang air besar
wallahu taala a'lam bissawab. Dan ini adalah bahagian daripada fadilah atau keutamaan Sayyidina Umar ibn Khattab, di mana dengan sebab apa yang terjadi melalui hadis ini turun ayat hijab sebagai harapan yang diharapkan oleh Sayyidina Umar bin Khattab, sehingga Allah penuhi juga yang pada akhirnya turun ayat al-hijab. Dan beberapa kali Sayyidina Umar itu menjadi menjadi sebab turunnya wahyu disebabkan oleh Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Ada satu kumpulan cerita yang di situ diceritakan tentang beberapa ayat yang diturunkan oleh Allah sebagai tuntutan ataupun permintaan daripada Sayyidina Umar dipenuhi, dan turun ayat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini adalah menunjukkan kepada keutamaan Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Ada beberapa kertas yang sampai kepada saya. Apa pandangan Habib tentang dakwah sentap? Sentap yang populer di laman sosial sekarang. Adakah cara itu dakwah yang terbaik? Saya tak faham apa itu dakwah sentap. Intinya dalam berdakwah ini ada ad-da'i, ada al-mad'u, dan ada asalibud dakwah. Ad-da'i yang berdakwah, al-mad'u yang didakwahi, asalibud dakwah cara nak berdakwah. Orang yang berdakwah ini mesti memenuhi syarat, di antaranya 3 syarat penting yang perlu ada kepada pendakwah. Yang pertama, si pendakwah itu adalah mesti meyakini kalau dirinya itu adalah wakil kepada Allah untuk menyampaikan wahyu Allah, yakni bekerja kepada Allah, menjadikan tugasan dakwah wajib, bukan sebagai satu wasilah untuk dia mendapatkan perkara-perkara yang lain. Ini perlu ada kepada pendakwah. Mesti dirinya tahu dia adalah wakil kepada Allah untuk menyampaikan wahyu Allah. Dan ini perlu diakui dan disedari, diinsafi, dihayati oleh hati si pendakwah itu. Ini dakwah bukan niaga. Berdakwah bukan bekerja untuk mendapatkan gaji. Berdakwah ini dia adalah bertugas, bekerja dengan Allah Subhanahu wa taala. Walihada kita melihat di dalam Al-Quranul Karim, setiap nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala akan mengatakan kepada yang disampaikan dakwah kepada mereka adalah in ajriya illa 'ala Allah. Balasan saya Allah. Apa maknanya al-ajr itu? Balasan, gaji. Kalau nak diartikanlah in ajriya illa 'ala Allah. Bahkan mengatakan saya tidak minta apa-apa balasan daripada kamu. In ajriya illa 'ala Allah. Ganjaran saya kepada Allah. Maksudnya apa? Pendakwah itu yang menjadi penerus kepada para anbiya bekerja dengan Allah. Bukan maksudnya kita tak mengharapkan apa-apa pemberian. Itu pemberian dia harap, dia tidak harap, nomor 10. Dirinya kena sedar dia bekerja dengan Allah. Itu yang mustahak pertama kepada pendakwah. Yang kedua, pendakwah mesti ada syafaqah, ada rahmat, ada kasih sayang kepada siapa? Kepada yang didakwahi itu. Tanpa ada kasih sayang kepada hati orang pendakwah, mesti ada connection antara pendakwah dengan orang yang disampaikan dakwah. Jangan pendakwah SS. Tahu pendakwah SS? Sok sendiri, cakap dia sok sendiri, tanpa dia ada menimbang yang didakwahi ini apa patut dia dapat daripada belas kasihan si pendakwa. Dan ini yang ditampilkan oleh Nabi SAW. Beliau pernah menangisi seorang Yahudi meninggal dunia, katanya nafsun tafallatat minni ilan nar, satu nyawa
terlepas daripada genggaman saya menuju ke neraka, disesali oleh Nabi. Sebaliknya, ketika seorang Yahudi yang biasa datang ke Nabi untuk berkhidmat, anak muda, ketika sakit didatangi oleh Nabi SAW, ditawarkan untuk memeluk kepada agama Islam dan akhirnya memeluk kepada agama Islam, pun ditangisi juga oleh Nabi, mengatakan alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkan dia daripada api neraka disebabkan oleh karena aku. Jadi ada connection antara orang yang berdakwah dengan orang yang disampaikan dakwah. Bukan seronok megang mikrofon. Tak, dakwah ini dia bukan sekedar orang ceramah-ceramah, bukan. Semua orang boleh buat ceramah. Orang yang belajar fannul khitabah, tahu fannul khitabah? Ilmu untuk orang pandai untuk berceramah. Boleh. Orientalis pun pandai berceramah juga. Idzan pendakwah itu adalah, yang kedua adalah asyafaqah, yakni ada belas kasihan kepada orang yang didakwahi. Yang ketiga, si pendakwah itu berkeyakinan bahwasanya orang yang disampaikan dakwah hidayahnya bukan disebabkan dirinya, yakni bukan dirinya yang berhak atau dirinya yang mampu bagi hidayah, tak. Dirinya punya tugas nak sampaikan jah. Dirinya punya tugas menyampaikan, tak lebih daripada itu. Hati orang Allah punya kuasa. Maka si pendakwah bila mana meyakini ini hati orang, hidayahnya ada di tangan Allah, sementara dia mengharapkan orang yang didakwah itu dapat menerima, dia doa, ya Allah bagi hidayah kepada mereka. Bukankah baginda Rasulullah dikatakan oleh Allah, innaka la tahdi man ahbabta, kamu tidak akan dapat memberi hidayah kepada sesiapa yang kamu suka, walakin Allah yahdi man yasha, Allah yang boleh membagi hidayah kepada siapa yang dikehendaki oleh Allah. Oleh sebab itu Nabi kalau berdakwah, ketika datang orang kepada baginda Rasulullah, ketika kaumnya menolak kepada Nabi, kata Nabi, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah bagi hidayah kepada umatku itu, kepada kaum aku, sungguhnya mereka tidak tahu. Jadi berkeyakinan bahwasanya keberkesanan dakwah itu kepada orang adalah bukan daripada mulutnya yang pandai untuk bercakap. Allah yang kasih gerak untuk bagi hidayah kepada orang itu. Ini mesti ada diyakini di dalam hati pendakwah. Tak kisah orang dapat hidayah atau tidak dapat hidayah, bukan pendakwah boleh kontrol hati orang. Tapi pendakwah mesti memperbetulkan sikap dirinya dengan Allah, karena dia bertugas sebagai wakilnya Allah untuk berdakwah. Apa? Yang pertama, kenali diri adalah tugas kepada Allah dan dia bertanggung jawab kepada Allah. Ikhlas dan seterusnya. Yang kedua, syafaqah, belas kasihan, mesti ada connection dengan orang yang disampaikan dakwah. Yang ketiga adalah berkeyakinan hidayah ada di tangan Allah, supaya dirinya tak bongkak, tak sombong. Kalau ada orang yang ikut dengannya, tengok aku banyak ini, bukan awak yang kasih pengaruh kepada orang itu, Allah punya kuasa semua. Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Ini baru syarat pendakwah. Yang selebihnya yang didakwahi, asalibud dakwah panjang lebar nak dibahas. Tapi karena soalannya di sini adalah tentang dakwah sentap. Sentap. Saya tak paham apa itu, saya tak pernah tengok kepada laman sosial sekarang ini. Ustaz Zakaria mungkin boleh explain nanti. Apakah pandangan tentang beberapa masjid yang menggabungkan bilik air dan juga tempat mengambil wudhu dalam satu ruang? Kalau dimaksudkan, mungkin yang dimaksudkan itu satu ruangan, yakni satu ruangan seperti ini hanya bilik airnya di tempat tersendiri, ada pintunya, hanya di luar pintu itu ada tempat untuk mengambil wudhu. Tak ada masalah, yang penting bilik airnya tertutup, bukan bilik airnya terbuka. Itu yang jadi problem kalau seperti itu ya. Selagi masih boleh dijaga kehormatan, kebersihan dan kesucian.
Boleh diterangkan apa yang dimaksudkan dengan zikir qalbi dan bagaimana nak istiqamah mengamalkan zikir? Zikir ada kepada tiga peringkat. Yang pertama zikir dengan hati tanpa menggerakkan lisan, dan itu hati adalah merupakan tempat untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Walihada dalam ayat yang dibacakan oleh kita punya tuan imam tadi, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Orang-orang beriman bila mana disebut nama Allah wajilat qulubuhum, yakni hatinya akan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub. Dengan berzikir kepada Allah hati akan tenang, disebabkan letak daripada zikir itu sendiri adalah di dalam hati. Yang kedua adalah zikir dengan hati dan lisan. Zikir hati dengan lisan mempunyai dua makna. Makna yang pertama adalah berzikir dengan hati terkadang terganggu karena kita tak boleh nak fokus 100%. Maka dibantu dengan lisan supaya boleh fokus zikir hati dengan lisan. Macam mana zikir hati dengan lisan? Bila mana lidah ini berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, hati ini ikut sama dengan lisan untuk berzikir, dan ini adalah untuk menyibukkan hati bersama dengan lisan untuk tidak sibuk dengan benda yang lain. Innal qalba idza syughila bima la yanfa al-qalbu idza lam yushghal bima yanfa syughila bima la yanfa. Kata pepatah, ini hati kalau tak disibukkan dengan benda bermanfaat, dia akan sibuk kepada benda yang tidak bermanfaat. Dan berkenaan dengan zikir lisan, diambil daripada hadis Nabi SAW ketika ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah, amal perbuatan baik ini terlalu banyak, beritahu kepada saya amalan yang boleh saya lakukan secara istiqamah. Yang mana satu daripada sekian banyak ini? Kata Nabi, la yazalu lisanuka ratban bi dzikrillah. Jadikan lidah kamu ini sentiasa basah dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Idzan ada zikir dengan lisan, dan ini makna yang kedua sebagaimana saya katakan tadi, lisan sebagai membantu kepada hati untuk fokus dalam berzikir. Yang kedua adalah lisan ini adalah anggota tubuh badan yang perlu diberikan bahagian ibadah lisan. Apakah di antara ibadah lisan adalah zikrullah? Berkata jujur ibadah lisan, di antara ibadah lisan adalah zikrullah. Maka peringkat yang kedua adalah daripada zikir itu adalah lisan untuk membantu kepada hati khusyuk ketika berzikir. Yang ketiga adalah zikir dengan lisan tanpa dengan hati. Ini adalah yang paling rendah sekali, yakni zikir yang menggunakan lisannya berzikir tapi hatinya tak khusyuk. Terkadang orang tengok TV, subhanallah, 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 subhanallah. Mana boleh dia tengok TV sambil berzikir? Memanglah zikir dengan lisan, tapi hati tak boleh nak fokus dengan apa yang dibaca. Maka dalam hal ini kata Imam Al-Ghazali mengatakan, zikirnya pada lisan itu walaupun tidak khusyuk, lebih baik daripada lisan itu tidak berzikir sama sekali. Maka dengan demikian tetap lisan itu lebih baik dengan zikir walaupun tanpa khusyuk berbandingkan dengan tidak berzikir sama sekali. Tapi tentu seseorang kalau bila mana berzikir hendaklah melihat kalau zikir itu adalah bukan sekedar pergerakan lisan, akan tetapi juga diperlukan khusyuk dan juga at-tuma'ninah. Minta Habib menjelaskan mengenai air musta'mal. Allah, panjang lebar saya kena jelaskan. Jika saya menadah air di dalam baldi dan sebahagian air itu melalui tangan saya yang memegang kepala pipe, adakah air itu dikira air musta'mal, yakni tidak mensucikan? Air ini ada air suci dan mensucikan, ada air suci tak mensucikan, yaitu air musta'mal. Ada air yang mutanajis, air yang najis, yang memang tak boleh pakai sama sekali. Air musta'mal adalah air yang sudah digunakan pakai untuk bersuci. Jatuhan air itu dinamakan air musta'mal. Kalau seseorang mengambil air baik di baldi ataupun di gayung itu yang untuk ambil air, kalau kita ambil air seperti itu, seperti ini, usahakan jatuhan air itu
tidak jatuh ke air yang sedikit yang kurang daripada 2 qullah. Kekhawatirannya kalau air yang sedikit itu atau jatuhan air daripada tangan itu jatuh kepada air yang kurang daripada 2 qullah, akan menjejaskan air tersebut akan menjadi air musta'mal. Kalau musta'mal, maka air itu adalah akan menjadi suci tapi tidak mensucikan. Apa maknanya suci tidak mensucikan? Air yang suci diminum boleh, cuci baju yang tak ada najisnya boleh, tapi untuk bersuci air itu tidak mensucikan. Saya ada satu soalan. Seperti yang saya maklum terdapat 3 jenis khabar yang keluar melalui lisan Nabi Muhammad SAW, yaitu ayat suci Al-Quran, kalam Allah, hadis sahih, dan hadis qudsi. Persoalannya, bagaimanakah para sahabat dan ulama membezakan dan mengategorikan 3 jenis khabar mengikut bahagian masing-masing? Apakah metodologi yang digunakan para sahabat dan para ulama dalam hal ini? Naam. Di zaman baginda Rasulullah tidak ada yang dicatat kecuali Al-Quran. Catatan Al-Quran itu yang menjadikan bahwasanya semua yang tercatat itu adalah kalamullah dan adalah Al-Quran yang dicatat. Ini di zaman Nabi SAW semuanya dicatat. Al-Quran saja. Kata baginda Rasulullah, la taktubu anni ghairal Quran. Jangan kamu tulis daripada aku kecuali Al-Quran. Al-Quran di zaman Nabi semuanya tercatat. Adapun hadis qudsi ataupun hadis yang hadis bagi hadis qudsi ataupun hadis nabawi adalah bila mana Nabi bersabda atau Nabi bersabda dan menisbahkan sabda Nabi disandarkan kepada Allah. Berkata kepada saya atau berfirman Allah Subhanahu wa taala. Disampaikan sabda firman Allah, kalau tidak disuruh dicatat waktu itu, maka ia tidak termasuk daripada Al-Quran. Tapi yang Quran Nabi dapat, Nabi suruh terus catat kepada pencatat yang ditugaskan oleh Nabi SAW. Waktu itu pencatat Quran ada beberapa orang. Adapun hadis Nabi SAW di zaman Nabi yang mencatat hanya beberapa orang saja, tidak dibuka oleh Nabi kepada semua orang. Orang-orang khusus yang pernah dibenarkan oleh Nabi untuk mencatat seperti Sayyidina Abdullah ibn Amr. Ketika bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, saya tahu kamu inilah manusia yang terkadang marah, terkadang lupa. Adakah bagaimana saya memahami sabda kamu itu betul dalam keadaan marah atau tidak? Kata Nabi, catat semua yang keluar daripada lidahku ini, karena tidak keluar daripada lidah ini kecuali perkara yang benar. Perintah ini khusus untuk kepada Abdullah bin Amr untuk menjaga hadis-hadis Nabi yang memang para sahabat secara ijma' dapat membezakan yang mana Quran, yang mana hadis Nabi Muhammad SAW, baik hadis nabawi ataupun hadis Al-Qudsi. Barulah pencatatan hadis itu kemudian setelah wafatnya Rasulullah barulah dibuat oleh para tabi'in dan tabi'in untuk mengumpulkan hadis Nabi karena banyaknya pemalsuan kepada hadis-hadis Nabi Muhammad SAW. Barulah mereka ingin menjaga rujukan kedua setelah Al-Quran yaitu hadis, maka mereka berpakat untuk mencatat dan menghimpunkan hadis-hadis Nabi, dan itu adalah rujuk sanadnya, orangnya bagaimana, dan itu adalah disiplin ilmu tersendiri yang dikatakan ilmu mustalah al-hadis. Ini soalan lagi kan? Allah, sampai jam 12 ini saya jawab ini. Sekarang ada pukul 11, hadirin hadirat. Ustaz Zakaria kata simpan, jadi saya simpan ikut imam kita. Innama ju'ilal imam liyu'tamma bihi. Dijadikan imam itu untuk kita ikut. Kalau di dalam salat kita ikut. Di luar salat pun kali ini kita ikut juga. Pasal masa tak mencukupi, dan insyaallah ada rezeki panjang umur sehat wal afiah, kita akan sambung balik kelas kita Jalsatul Senin insyaallah. Saya ucapkan jazakumullah khair kepada semua yang istiqamah hadir dalam jalsah ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kamalul istiqamah,
kesempurnaan dalam istiqamah, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, kaya dengan ilmu yang bermanfaat insyaallah, dan diberikan taufik untuk kita dapat mengamalkan ilmu yang kita dapat insyaallah. Dan kita mengharapkan moga-moga Allah Subhanahu wa taala kekalkan sifat istiqamah kita untuk belajar dan mengambil manfaat daripada ilmu, supaya kita terbimbing perjalanan hidup ini dengan ilmu insyaallah. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita panjang umur, sehat wal afiah, diberkati sisa daripada bulan Sya'ban ini untuk sampai kepada bulan Ramadan al-Mubarak insyaallah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan ganjaran yang besar kepada mereka yang bersama-sama menjayakan Jalsatul Itsnain di surau Putra Al-Amin di sini, yang mereka yang menyumbang apa saja sumbangannya untuk surau ini, moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan sumbangan mereka itu dilipat gandakan ganjarannya oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia, di barzakh dan juga di akhirah insyaallah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita husnul khatimah, dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kesempurnaan dalam amal ibadah puasa, salatul tarawih, membaca Al-Qur'an sampai khatam insyaallah. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita kesempurnaan iman dan keyakinan insyaallah, dijaga ahli keluarga kita daripada fitnah, daripada bala, daripada bencana insyaallah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala pandang kita dengan pandang rahmah, pandangan taufik, pandang hidayah, dan pandangan yang mengangkat derajat kita di sisi Allah untuk meraih kasih sayang Allah, meraih cinta Allah, dan meraih hidayah dari Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Ala hadhihi kullu salih syamal akhir dunya wal akhirah, wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya dzal quwwatil matin ya يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحتم فيها سلام، وآخر دعواهم من الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. الحمد لله. جزاكم الله خير.